Дзӕуджыхъӕуы ӕрдӕгконд хӕдзары арӕзтады архайджытӕн фиддонтӕ снысан кӕндзысты. Ахӕм уынаффӕ рахастой хайон арӕзтады архайӕг адӕмы бартӕ хъахъхъӕнынады фонды цӕстдарӕн советы. Ӕрдӕгарӕзт бирӕфатерон хӕдзар ис ӕстдӕсӕм микрорайоны. 132 фатеры хицауӕй 137-имӕ бафыстӕуыд хайон арӕзтады архайды тыххӕй бадзырдтӕ. Ныртӕккӕ объекты арӕзтадон цӕттӕдзинады гуырахст у ӕрмӕст 30% бӕрц. Республикӕйы арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министры хӕдивӕг Бӕззаты Дмитрийы ныхӕстӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ компенсациты фӕтк аивтой. Арӕзтадон цӕттӕдзинады бӕрц 80%-ӕй къаддӕр куы уа, уӕд объект дарддӕр нал амайдзысты. Было принято решение Московским фондом, наблюдательным советом Московского фонда по выплате компенсации проблемному дому это ООО «Ника». В этом году, в течение всего этого года будут выплачиваться участникам этого, конкретно этого дома в строительстве будут выплачиваться компенсации. С помощью механизма фонда, это уже третий дом, который мы принимаем решение.